الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد මේ ෆර්තම සූර්යා අඛුන්න හොයා කුදින්න බොනදම් බේනුම් වණි මියනේ දීනි දරුස්සෙන් නූනි ෆිලාවල ගොතම් මේ මජ්ලිස් හීනු කුරාෂ එකමකෝ අහර්මෙන්න රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් දස්කො දෙවා ෆයින් හේකමේ ඒ කොම්ම කාල් මජ්ලිස් ෆෙරියස් ඒ මජ්ලිස් එක අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා හම්දු කරන් අදී කලාංගේ රසූලාගේ මච්ච සලවාත් කියවා ඒ හර්මංගේ දිරියොළුමුග වරක් ගින කමේ එහෙම වීම කලාංගේ zikru නුකුරේ මේ නබියාගේ මච්ච සලවාත් නුකියවේ කොම්මේ ජල්සායි මජ්ලිස් එක කාල කොම්මේ ෆෙෂුමකි ඒකෙන් බරකයක් එඬිගම් වාච්ච එහෙම වීම අබදුස් වරිහා එබ්බුමේ ෆරංජේනි හගීගතුග හම්දු සලවාතුන් ඒක මානෙන්නු ඒ බොඩෝ දීනි දරුස්සකේ නෝනියා ෆිලාවල කුදාහෙන් නගාදෙනියකේ එහෙම වීම මේ සුවාන් කුදින්න බයිෆහරු ඒ නමුග නෝනිය විෂ්ණුමුග එව්වා එබුන්ත කුඩක උඳගුවේ එහෙම වීම ආහාරම් බේනුම් වණි ප්‍රථම ඒ විෂ්ණු කයෙමෙන් කුදින්ගේ ඛයාලු ගොහරින වයිති පොහෙලා කොම්මේකස් වර උෆාවර් මාහෝලෙ මි ඊයග කයෙමෙන් කුදින් කුළුන්තම් බදාන ආහාර විස්ලිය ඉරවණ්ඩ කොහරින් කුළුමා බෙහෙගතුන් හවඩ කමෙන්ට් එන්නේ කුරාකෂේ ahare eta horiha iruga kayemen oti moluko afahum bali den hembi qur'an ka menne kam evvaru afan ewagudu emme boda ama beenum ve hitan eri kamaki miha zuwanunge bodu teamen ovva mirashuga miha ginadu horefa zuwan kudinna wakim baddalu konnu devijjiya warab bodu eche gelluni ammuko වර ගින රඩරසුක සුවන් කුදින්න වකින් බද්දලු කොල්ලේ දෙන් ඒ තෆාත් මාහවලේ අවතකි උමරුන් දොෂී මීහුන්න අංහෙනුන්න කුඩ කුදින්න එම්මෙන්න ඉෆහර වාහක දක්කඤ්ඤ වර බොඩු බ්‍රිජ්ජෙන් හොරස්කොෆ දාංචේනි මීහුන්න හැම අලගොඬු කියාගෙන් ආද් ලබ්බ දුරුවන් කියාගෙන් වර මෑබ්බහුම් වාහක දක්කන් හදාගෙන් බයිෆාර චි ඔලුන් අර ඒක බදක සුවන් කුදින්න බද්දලු වායරුග ඒ බේරියා නීදේ ඒ හොරහෙන් නීදේ එහෙම මම කයෙම සුවන් කුදින් තංගොල ෆසයන් අන්ඩර්ස්ටෑන්ඩ් වාන කන්නෙන් හර්මෙන්ගේ ආම්මු දිරලුංග වාහ දක්කා බහරු මවුදුව කයගෙන් හරෙන් අයි කොම්මේකස් මේ ප්‍රෝග්‍රෑම් රෙවුමුග ඉස්කොම් මොලේ කුදින් හන්න කන්නෙන් රාවා ෆුරි කොංගො කන්තත්තක එක්කම මෝද එරින්ජිජ්ජා සෙරවේ ගොත මීතනන් අයි එකමකෝ ති සුවන් කුදින්න හැම ඉස්සා කොල්ල නුවත බෑවරි කොල්ල නුවත ඉවල්දෙන් බේනුම්වා බයි මුහිම්මු කන්තත්තන් එබුහුරි ඒ බයි සුවාන් කුදින්න මදිකේ මි සමානු ගාර ගිනෆහරු බයි සුවානු බිරුගන්න කමේ බයි සුවානු කම්බොඩුවා කමේ එකමකෝ අර මොනම් මුලයිච්චකේ මිසාලක තීගදරෙන් කොම්ම කුජ්ජකොස් කොම්ම khakos ගේ වදෙෆ ෆෙම්වරාදන් රීති වෙගෙන් සෙන්ටු ජහදන් බේර නුකුන්න ගඩීග මගුමච්ච නුකුන්න එරුග මිසාලක ನೇಫತ್ ಕುರಿಗ ನೂನಿಯ ಮೂಣುಮತಿ ತಂಕೊಳೆಗ ರೋಗ ಕೊಳೆಂಗ್ ಇಚ್ಚೆ ಉಂಗುಳಿ ಫಹೊರಜ್ಜಿಯ ಐತಿ ಲೋಗಂಡ ನುಫೆನೆ ನೂನು ಬೆಲಿ ಇರುಗ ಬೇರೆ ನುಕುಯ್ ಗಡೀಗ ನೇಫ ಫೊಳಾದಿ ಗಡಿ ಕೊಮ್ಮೆ ಸೆತಿಕೊಳೆ ಮೂಣುಮತಿಗ ಉಂಗುಳಿ ಫಹೊರಿ ಏನ ಮಗುಮಚ್ಚ ದಾಯರುಗ ಫಿಹಾರೇಕ ವಣಿ ಮಗುಮತಿ ಹಿಂಗಾದಾಫ್ ದಿ ಗುರಜ್ಜಾದನ್ ದಿ ಎಕ್ವರೆಂತೈ ಕಾರಿ ದಿ ಏತಿಕೊಳು ಏನಗೆ ನೇಫೆ ಕಾರಿಗ ಇನಿಯ ඒ වානත රීති කමක එබස් මියක බේනුම් වානත එහෙම් වා බේනුමෙන් නොවන් එකමකු ඒතිකොළු සාෆ් කොල්ල දිනුමුගේ සිම්මා නගංජේනි කාකු කුරිමති කුරි මිහ එන ෆොර්තම බද්දලු කුරි මිහ එනගේ එම්මෙ ගෑර හොමෙත් තිරියා එන ෆොර්තම දිමාවි රුග එනගේ නේෆත් කාරිය වෙන් ඒතිකොළ එන එක්ගොදකි එනේ විස් නුෆෙනිජ්ජ කුරාන කමන්නේ එනේ සුසුරු වෙරිය එකමානේ ගොදකි එනේ ෆෙනේ එන බේනුම් යවාක නුමුනේ මීන ගෝයා මුලි රස්තරේ හින්ගා එම්මෙන දක්කන් එහෙම වෙජියා එන ෆදුයිහ කුරිදෝ ආර්මන්තර එවස් මියක බේනු නුවානේ කමෙ එහෙම වෙජියා එකමුගේ සිම්මා නගානේ අබදුස් අනෙම් මීහා රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් වරා රිවෙති මිසාලි බස්ෆුලේ ඉඳේ මේ උම්මත දීෆා කයිෆාන් හදීසුල් කුරාවානි المؤمن مرآة أخيه المؤمن المؤمنك أنا مؤمنك
මූණු බදා ලෝගණ්ඩ එහා ගෑ එෆද මීහෙක කීවේ මූණු බදා ලෝගණ්ඩු මිසාල ජහම්වේ ඒ එකෙක්ගේ ඈබු රීතිවානේ අනෙකෙක්ගේ සබබු එකෙක්ගේ නුකුල දෙකන් රංගලු කුරෙවේනි අනෙකකුගේ සබබු අහරුමෙන් එකකු අනෙකකු රංගලු කුරාන එකකු අනෙකකු රීති කුරාන එකකු අනෙකකුගේ ගෝස් ඉස්ලාහ කුරාන එකකු අනෙකකුගේ හොන්න ඈබු පුනේදේ අහරුම හුරියා මෙස් එමිහෙගේ දීනක මස්හබක විස්නුමක නුබදා හුරියා ඉන්සානුස් ගබූල් කුරා කම මි එනගේ zaatan එනගේ අබුර ගිල්ලුන් ලිබේ කහලා කමේ අනිකකු රංගලු කොද්දී ෆීමු එන බුණානේ එන එකන් අප්‍රීෂিয়েට් කුරාන එන එකම උෆා කුරාන එකම ශුක්‍ර අදා කුරාන දෝ මිසාලක මුජ්තමා තෙරේග හුන්නක මේ ખાસක යුරෝප් තන්තාගස් බේරු ගවුන්තෝගස් මියකු මිසාලක එන ඉච්ච බරු ඉච්චෙන් අමිල්ලෙන් එනගේ අමිල්ල බුරේ අමිල්ලෙන් උෆුලන් දති වෙජියා ඒති එන කොණ්ඩා හැම නගා දිනු මට්ටක එන මිහිකාර නුබුණනි සනෙකකු ඇසේග හිෆාලා ෆීමුන් එන බුණාට කලිය කොම් බෙහෙකම කීවේ මි ගල්ලි නුබුණාට දෝ එස් මේ නුබුණාට එන නුණේගෙන් එවලනි එහෙම විජියා එන එදේන එන නුබුණනිස් මගුමතින් හොරස් කොල්ලා මීහායි ෆෙනිගෙන් ඇසේනේ හි වෙදේ එහෙම වි මම මිසාලක බේරු ගවමුතව වරගිනම් ෆෙන්නාන කාර් ස්ටාර්ට් නුවේගෙන් උලෙන් යයිදි කොප්ප දෙනි කොම්බේ මගුමති තිබේ මිහුන් අන්නා නෝනිය එහෙන් දුවයිච මඩුකො ෆේක තිබේ මි ෆෑබෑන් ඇසේදි කොප්පල් දෙනි එන නුබුණාට දෝ කජෙවන කොම් බෙහෙකම කීවේ තිබුණ කාරු ගල්ලි කී එතන එන බේනුන් අනිකාගේ එහි ආරුමන් එම්මෙන්න කී ගොත දිරෝලෙන් ජේබයි අනිකෝගේ සබබුන් ආරුමන් රීතිවාන් ආරුමන් ෆොරියමවාන් එහෙම මා ලබත අහුන් කලෙමෙන් අහුන් ආරුමන් එම්මෙ ආරුමන්ගේ දිරෝල මුග ආරුමන් කොම්මෙ මීහ කීවෙස් තෆාතු අනහෙන් කන්තතක කුරාබේ නුවත එක්කහල මාහෝලෙක් එක්කහල මුජ්තමයි ගොලොන් කමුගාවිස් කිමිහුන් ගාගේ කිකි කන්තතන් හොරේ මිසාජ් ගොහන්න බයික් කන්තතන් අඛලා ගොහන්න බයික් කන්තතන් උළුමුග ආදේ ෆොන්න බයික් කහල කන්තතන් හොරේ හර්මෙන්න එකකු අනිකකන් ඉස්ලාහු කොද්දෙන් ජෙහෙ කන්තතන් සෙහෙවීම එවස් කුජ්ජගෝ ආබෙක් ගොතන් හීනු කුරාති හරෙ දක්කා වාහකෙක කලෙමින් කොදින්ගේ තෙරේග හොරි මිසාලක ඉස්ලාහ කොරංචේ කමෙන් නොත ගෝහෙගේ වාහක දෙකවිජය එයි කලෙමින් කොදෙන් නුරුහේ එච්චක නොහදාශ වාහකෙකි එයි අහරෙන්ගේ ෆෑදාන් අහරෙන් දක්කා වාහකය නම්බර් 1 ප්‍රථම කමක දෙවනේ කලෙමින් අහුන්ගේ ෆෑදා සවකි යරහම්කල්ලා අහන්න ඉංගේ හගීගතේ කලෙමින් අහුන්න ෆහරෙග්ග නෙංගේ ඔයදා නුනියා කුරීග අඩුවහා ෆයි වාහකේ ඉංගේ කම එක මිහාරු හඳාන් නැති එකම ඛියාමෙ දුවහුගා අල්ලාහ්ගේ හදරතුග හර්ම එම්මෙන් හුට්ටෙන් ජෙහෙ දුවහු එකලංග හදරතුග හුරිහැමෙන් මෙ ජමාවා දුවහුග තීගේ තෙරෙන් අහකු අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගේ හදරතුග ජවාබ්දාරී වාන් ජෙහෙ කමෙග්ග එක නේංගි යොති නොත එකන් හඳාණුන් කස්සාදා ෆෝති එකම බෙහෙ ගොතුන් එවාහක නුබුනේ මීහක හඳාන් කො නුදී ඔව්ව මිසාලක අහරි සල්ලාහ් හදරත හාදිර කුරෙවෙන් එවගුතුගා මර යගින් යාම දුවකි කොම්මෙ මීහකෝ සේනේ ලිබුණුහා උසුරේ දක්කාන දුවහෙ එයි එනගේ හිසාබ් කිතාබ බෙලෙවේ දුවස්වීම තියාගේ තන කොම්මෙ අහවස් බුණානද ෂේඛ් ආදම් ෂමී මිරෂංගයි එන ෆෙන්නාන තිමන්නම උළුණු තම්මස් තිමන්නෝන දිමාවස් වී එකමකෝ තිමම්මෙන් කාරීග නුබුනේ මියනි කමෙක්ගේ වාහකේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දීන් කියවා උංගෙනි දස්කොක්ගෙන් අවමුගේ ෆුර්සතු දෙවි මිහින් අහන්නකි එබ්බි දීනි වාහකේ කි එබ්බසාලෙග්ග බීරට්ටි හිච්චක හදාගෙන නුවා අහන් ගබූල් කුරාගතු ගති හුරියා අහුන්න කීවස් අල්ලාහ් කලංග රසූලයන් ඊමාන් වෙගෙන් තිබි අහ අහරමන් කොම්මෙ මියකුවස් උෆම් වනි ෆිතරතුගේ මතීග මෑවෙගෙන් ඉස්ලාම් දී මතීග කුල්ලු මවලූදින් යූලදු අලල් ෆිතර රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීසුල් කුරබ්බා වනි කොම්මෙ දරිය කුෆම් වනි ෆිතරතුගේ මතීග එහෙම මුස්ලිම් දෙම ෆිරියක උෆම් වනි මුස්ලිම් දරිය එන හරි ෆිතරතුගේ දීම් මතීග එකමකු එගොන් මතීග එන හුන්නානි කිහා දුවහෙ වන්දේ එගොන් මතීග එන ෆිතරතුගේ දීම් මතීග හුන්නානි එන කුඩකුජ්ජ ගොතුග හුන්නයි බොඩුවමුන් අන්න ඉරුගා ෆිතරතා ඛිලාෆ් කන්තත්තකෙන් අහරුමෙන්න අඩුයිවෙන් ෆෂා අහරුමෙන් ලොද ෆෙන්නම් ෆෂා
ya khilafan ulumuge fursatu we hemvi maharmun komme mihakus fitratuge dina khilafu echi dulum bune kamfatun aduwaha adi ifada kantattaka dimala deve miha balighuwe bodu miha kavima ena mukallafa kavi Allah subhanahu wa ta'ala ena taklif jessawa hisaba diyama dengena muslimaka ve fahri by chance ufambo muge sababun kama vejjiya eiki kashige wa gote nunzu wan kujja isnal jehe pointing ei adiki mavege wa islam dina ki mi huriha insinna jinnin Allah baawale dine mane ki insana ufeddunu maqsadu ena handan ko de din insana mi duniya ngai bekar gota kannu nge yahar muslime gemme fortam visnu ekamu duniya ga bahus kurewe mun anna mawdu waraz kuri zamanu sure huriha philosophy takegga huriha ideologies takegga wahaka dekke mawdu mi ki koranto insana duniya ga asmere ko bato enage beenu maki eme bay falsafa ta lobo ta khun ebori insani duniya ngawma ki hama janaware ufam ka kamge ko ba tafata bi bay falsafa ta wahada kafir mawdu ta bay philosopher unge visnu huri goy insani ke janaware ke ko ba tafate istafate echi ves ufam begen aba tobi di rulume gawle mungos yage jinsi shahwa kewmuge shahwa michi da fudda marwegen dani insana samannani beenu ena skagen boyegen enage jinsi shahwata banduge shahwa de shahwa gonna insana edeti fil kolli mani muni ena segota wala marwa india ni muni mi bay philosophy ta ekamako harmen gamiru gabule nukure harmen naki wadu janaware kade mi kedo eves mi ko beenu me ta bunanti manne ki hama janaware ki beenu mennu komme mi ko bunam beenu wani insanu naki janawaru no gore waljina orunare map bike mativeri bike ma intelligent bike ma buddhiveri bike ma molu bike emi ma duniya control kora duniya ge maccha hen inchisa baru hinga bike insanu ekamako harmen na mihunge kada wahakata ka helli nota mihege wahage gabul kuruma urema authentic ma itbar huri wahaka ingebe يهوري أخونا بسنجينه الله سبحانه وتعالى إنسان أفد بمقصد إما فرط من كلام أفد بإنسان آدم عليه السلام جواه كثير القرآن وتفسير كجنس فوج آدم قدرين أفد أصله بين القرآن وكنص كفوج أدي كافر كفر جاهل وري مشركون إيمان واميهم أميهم جميع باطل فلسفي القرآن ورد دفاع فوج أما الله تبارك وتعالى يفد بايك مخاطب كوسنا وحي كربابني أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون كلمنا هيوني كلمة مفيدوني بيكارو تيجا كموجا هذه كلمة نتيمن إله هذور تيمبرنا نجينا بايك كموجا مانك نبأ فيشنو إنسان كتيرة بقوله هذي ما مكة كمشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم شخصية ميهنا reject nukureve varge shakhsiyeten ekam ko ekale gafanuge dawat inkar kuram wegen emihunge terem bay mihun asa bimmati ga fi fonna zaman wi duwas wi karikole naga bune kale gafanu tibune tiwema maruyema mihen mi karitam mi fundu fundu wegen dahen gossa tibba maruwegen adun direne hinne ehenge kale gafanu tibune ti gabul kure wah kennon ti timannonge buddhiya visne wah kennon dehvijja maruwedi huriya insan wegen terem bay ko dirwa faale bune badar emihun kariga me emihun kar swad ko badar ero hanu imam vedana mi kala boha manuche wah ke emihun dekki e arabi mushrikun emihun ke invesje kiyawaf tibainu ehme mata em jahili zaman misalaka kiyani ekam tibe fun gos tiya dobe takhum misalaka miedu social media warat tanavas harmen duniya guriha tanega wamunda wata mihun kura kandaka liya achi sa buna achi barabar libe munde Twitter achi follow kora kudina ingene kan miedu duniya wara mashhur wara molu wara bodu scientist wara molu philosopher professor enage libas waram riti wara furiha mena olani waram musandi ko wara tanos ko enage faatuga itan has mihune lakka mihune ene follow kure ene tabave professor ene kariga halbe kine to kai duniya ngai ene nenge jawab de kash ene bolani amilleshe ekmene mamme ya bappe ko bohri mamme ya bappe ene wihe ka go ede mihun hedi
එද මිහුගේ මොම්මයා බප්පා මිහුගේ සේන කියා හිසාබක දානි එක්ගොතකි එමිහුන් මීගේ එත්තන් හාස් අහරෙක් කුරි රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් වඩා නෙවි සාදස්තේ කාර කුරිද එත්තන් හාස් අහරෙක් කුරියද්දී Greek philosophy e munima mihum miedu wara ek me respect ay ko ga balaya ganna kaada goten wani ka winge to iko chekka ei miedu india hindustan me tin crore khalange alkan kurami sivalingam alkan kurami firene ge kurimati farange me khalange hadangule bangi e falsafa e greek falsafa ek emna ge buda alkan kuri bay ekamo emihunge raskada ko nasora din gabul kurmuge sabun christian dinak emihun badalima christian din yoti modify wefa budu din gota tin kalange imam mi ma fahun emihun fedich europe ge mi emihun dani evisnu madairuga greek falsafa burani kike dunia ufedunich nuna mi gadi mi ech harmen allah subhanahu wa taala me dekke go demen dekke dunia ki waki khaliq waki makhluq ira handu tarita ki nota planet ta ki waki ichi ufadda waki kalange taki mi emihunge visnu hori waru ekam miedu modern science harmena evura maha bodu ajab tam mi khawnu ga dakkadi hodadi evura bodu tafsil kirti qur'anu ga sadaste karu kori rasulullah sallallahu alaihi wasallam be bayan ko devwa science anula ehmima ifada professor miedu insana ufeduni amilleshe ena ufeduni vis maqsaden oyegen none ena mitanu ga olefa maruwegen diyama nimuniye bunima mizamanu ge warak gina tawlimi mihunna gabul kurave ei ilmi hama visnumek kamuga ei wara intelligent visnumek kamuga ekam makka ge mushrikunna dimal diyama harmanenge wara bogale wahake kan kamunu da ichekkan ebuni buddhi gabul kuraiche nunka mi double standard edetta algon mengatu hama nota usulakum gawaidukum visnanya allah subhanahu wa taala mihuna devi raddu hagegatuga ei mi zamanuga wes mihunna ngor radde harmenge terega noniya mi zamanuge waran a falsafatake nota a visnuma kadda gina mihunna ki mi duniye golumge aslu maqsade oikkama gabulu nukurabay evima ei harmenge sida kollen jehe tankola harmen kayemen lobete akhun muslimun harmenge handanu ga koren che kame allah subhanahu wa taala كافرون يفسنوا مرد دوا وحي كربا وني ذلك ظن الذين كفروا من الدنيا وفدني إنسان متنوغا لبوني يروحندا تاريتا لبوني ريدوا تكرار واغ لبوني مي كم كانوا لا أميل بيكار كو وفاي كم كم هي كرمكي ذلك ظن الذين كفروا كافرون يفسنوا مي එමි උනකි ජාහිලු බයි තන්දරු නෙන්ගේ බයි එමි උන්ගේ විශ්නුගේ එබීමා ආර්මෙන්න waram muhimmu kave teyada obeti zuwanuge umur warab bar dan kayem kudin handan hunnani heddu kadi tumbuli bala nufasha handan do teyadi alla falam feshi eko miedu tienti madama noni miedu miheka innan aneddu darin liben aneddu kommes godiye ka kurimati dana ya masul veriye kavvi bonu mihe kavvi e dos kole fahum hama mihe nuguni hutta tumbuli boluga nurajhan miha muskuli miha ko rohunas nuruhunas e allah subhanahu wa taala ge kauni nizam e kalange kauni sunna yeti harumenna kurimati wan ehvima aharan kajemen dobeti akhunna mifada khasa wagutek ga handan ko den beenu wa me muhimmu kamaki dobeti akhun allah subhanahu wa taala harumenna debwaf miwa diriolun hayataki harumen wujud ga mitanu ga levun e kalange devi warabbodu niyamat eke hama insanun hama vihagen maruwamun danikinu e kalange devvi niyamate mi duniya macha ufammuge niyamate niyamatuge shukura ada koranche khassako duniyan insanege suraga ufedumaki eha khassakame vesnu ei wal janawar naam sipa insana tafatu wani kiyen enage bursurekun nun hame kan tafatu aslu tafataki ena qabul kurume ge sababun waaj ehme allah subhanahu wa ta'ala insanu mibimma challeve vi roga ba mi honna wahi baawale vi fote baawale vi rasulun fonum vi ei wal janawarna insana tafat kurumattaka kalange devvi khasani umataki adam ge darina walaqad karramna bani adam timan allah adam ge dari mak kurevime e mak kamuge aslaki
enange kalange baawale wahi kalange fonu rasula ma'rifa kon inge kamuga wanam nuniya eves faadan huri kamennu ehbi ma forata maharumen insanege suraga mi duniya awmaki harum faakuran je kam halata ala al insani hin min ad dahr lam yakun shay'an madhkura kalemen komme mihe ko handa noe he kale wujudu gane zamane mitaga miti bagina kudinna ki vissa tiriha deterege suwan kudin misalaka mige vihiya har kuriga koba kalemen mige fansewe ka har kuriga harumen koba ne wujudu gane kam Allah subhanahu wa ta'ala harumen levvi ekalanga harumen mufeddevi والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون الله كلام مانج بندو وفدوا مانج بندو نروفي مانك كلام وفنكري مانج الله هذه كلام وفنفيروغا كلام إنكي إبسيت الدنا بين نونه ميهارو كندوادي بسفينا كلام كودي ميهارو جوّب بسارة كلام كودي ميهارو إنسان هوريها دماغ كده إكماكو إنا وفنفيدوه هو إنا كي كوراني fatang ingeta nenge fiinang ingeta nenge ena hantu kurang ingeta nenge vis kamed danna mi hen nunge inki e kamako allah ge rahme kalange fadlu wan tarika kalange kam fe iwumuge niyumen ene devvi fenumuge niyume devvi adi ene visna fikuru kurmantaga hite devvi asdunjige dariye bis talala fa nukume fa dem fengandan illaliye se sorang ingena fatang e kamo insanako ene kan nenge aslo fata kare ene jeni daskura نجي نذكر هم الله سبحانه وتعالى إنسان علم دبي هنا يا علم حاصل كريفين ما قلت دبي هنا تدمجو فنان وسيلة دبي كي كورن كلا عن هارمن كم ميها ميها ريت برسورة أو فدوافا ميها intelligent security دبوافا مي هوريها نيوم تك دبي آية تك نيمة تنقلوا كلا عن لعلكم تشكرون إيه هم كان بينهم كي كلام إنك شكر كرا بايك كموجا ومه الله أي خالق وفدي فرا دينغان كلانج وفد بيتي كلانج تمن انسان صوره لبي تي كلانج تمن فنما يوما ويشنو في نيوم دبيتي كلانج هدايه تدمغ بالا وافوتيما اكم ما شكر كرمتك ابي آدم عليه السلام بما فنو يدوه الله هيك ربنا فاما ياتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون نموني فرتما آدم دريا بما فنوب من الله سبحانه وتعالى وحي كرفي هذان كراش كلامين غاتا اي كلام فانا دارفس كور كلامين غاتا تيمن إله بابا لبانا من فنوبانا تيمن إله رسالة مسج تيمن إله هداية غناني هداية التباب قبول كفنا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون ಕಂಬಡೋಮೆ ಹಿದ್ದತಿಕಮ ಹಿತಾವೆ ದೇರಕಮ ಕುರಿಮಚ್ಚ ನುವಾನ್ ಎಕಮಕ والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون دوغ كريميهم إيمان تمن إله باويل تكتي قبول نكريميهم دناش أي نرك ألفانو أبدا دمتي بين ميهم ورا صاف منهج لبيت أخو الله سبحانه وتعالى إله وحي باويل فتك باوالي رسول تك فنون بي ابي فلون منهج وريها زمانك فالوان ابي نوح عليه السلام فشيك كليك فانوغ امتوغ ميهم ايمان نو ميهم گمچا کوفايا طوفان دنيا تاريخ ميهاتر ندكي ورغ بڑ طوفان ساينتيفيكالي ثابت ميد كوري فتوغ يتر ساينتيفيكالي ثابت طوفان كما ايغ فهوغا فلوغا رسولنا نبي بكن انسان غبدوس يبقى ميونغ خالق وانت الله سبحانه وتعالى هندومنتي كوي كلانغ دوكو كلانغ ماغو دوكو كلانغ كتم بي با دوكو فاي ميونغ هوانا فسادي مال الدنيا وي دون تك نوتا يهم فرات تك لمبو نيما رسول بيكلونغ ماغو هندان نتونيما فوين هندان نتونيما الله سبحانه وتعالى رسول فنو فلو هود عليه السلام شعيب عليه السلام صالح عليه السلام مين رسول بيكلنا كوغا فتح رسول بيكلنا كو فتح هداية بيكلم أوار ودا نيم أنيكا شريعة ميهون هندان كودين ميهون هندان تيلي أوسكم ميهون ألون ريمين كودين رم نبي بيكلم ها بأور فنو يقول تقول الله سبحانه وتعالى من إنسانون جيلو تا لبيبي أدي ميهون هداية باوالي إكماكو إنسانو
ඉන්සානුගේ මච්ච හිතාම හොරි යා හස්රතන් අලල් ඉබාද් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කරන කුර්ආන යා හස්රතන් අලල් ඉබාද් අලුතකුන්ගේ මච්චන් හොරි ගෙල්ලුමක හිතාමගේ බොඩුකම අල්ලාහ් අලුතකුන්ගේ මච්ච හොරි හිතාමගේ බොඩුකම කොන්කම කාහෙදි ما يأتيهم من آية من ربهم الله حضرت بامين ربك حضرت انفس آية هداية خبر أمر باوة لوجي أميهم يدوغو كره يبولة باكية من نوغانه إي أرتنغ مچه هوري هتامي هبيما أهرمي مسلمون قومك أهرمنگ معمفانگي مسلمون كمغا ويتيوه إكمغا مچه فخرووري ومغا ويسنون نوتا إي أهرمنا سلام نوه هيرو فإن كوتك قلتن එකම විශ්නාගේ නුවාන මිමා දීනා මෙදුක දෙකීගේ නුවාන අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා ගරහමත හර්ම මුස්ලිමෙගේ ගොතු ගොෆම් වුන් එකම කො දොබේ තඛු අහර්ම කලංගේ බද්දලු මුගේ කුරින් අහර්ම වාංචි අහර්ම ඉක්තියාර කොග්ගෙන්ගේ කලංගේ අල්කම් කුරි බයික් ගොතු අහර්ම ඉංගිගෙන් අහර්ම කුරි කමෙක් ගොතු කදක වඩිගේ නුවාකම ගබූල් කුරුන් ඒ මියද දුනියගේ ෆැෂන් එක ගොතු ගබයි මිහුන් කුරමුන් ගන්න කම ඒ සයින්ස් ගබූල් කුරා එබ්බයි එබ්ස් කලංග වඩිගේ නුව එකමකෝ ساينس ميهنا دكا دني من الدنيا الله وفدوا فري كلام وفدوا فري شيء كولدانك إنسانه بدي حرام باور ميهنا غادي ما بدو يتشنو هود كيرت قرآن إم آية كفشو نيروي ميهنا ساينس فشو وراء تشوفيجيا ميهنا إكاكو هودا يتعنى كواس دوغو كوري ما نك إنسانه هودون غوس فيجيا فشو وراء إكامكو كوري زمانه ميهنا ليبون دانكي كريستيانو فويتكا ساينس ديمانو امي ميهن دينا انكار كوري اكماكو ميدو ميهن nga challenge ki islam din kirti qur'ana ساينس فشو ناراتي كلانگي انكار كو اي ما بودو فاشن نگ ميهن اهي بهارمنگ تيريگس هارمنگ مسلم كودي ما بودو چكيا واگن وكي حساب كدارو اينا ما مودرن විශ්නුමක දෙකනි දැන් කලංගයා මෙදුග විශ්නුන් එයි කටුකමෙක්කම ඉලා වොඩිගෙන් වේ බුණුමා මෙදුග ඩවුට්ෆුල් මීහක වුමකි එයි කුඩක ඉන්ටෙලිජන්ට් මීහක වුන් කමුග එමි මාර්මන්ගේ zuwanuge terega miedu murtad defati mihun ebatu emi unaki by chance muslim ekamako ena ikhtiyari gotun ena din beenun nukuri mani ki ena islam dina ki coach ekkan ene engi fenne ena bala fenne hoda fenne qur'an ko ikkolun anikkola kiyawa fenne kiyete qur'an gori mu'jizat taken ena beli kinun ekamako din katuwechkan ena ngabo bunewe mietu ehme maharenga wake dobo takhunne غافل كم متيغا همي كني مي ديرولو مكي ميهن گيمك گوتا نويسنا شيء گيمن نو گيم وجيا باليوي مانك ستارت كوريون فيشن گيم وجيا ايتا لايف كلمن ليبيگم ال لايف دي ان لايف بينون كورم ان एग्जाम فيل ان एग्जाम गा इशिन नंबी එද්දුව හුනේගුනේ අනෙද්දුව ඉංගේ නේ හොදීම එද්දුව නුකරවුනේ අනෙද්දුව කුරෙවෙන්නේ නේ හිවර් කොෆිම් කිතක්කන්ත එකමකෝ Allah subhanahu wa ta'ala hadurata maneki maru ei bismika inkar kureven kamen rasul beekadun genes dasko devicheki maru mafawge din direnak Allah diruwanak Allah subhanahu wa ta'ala mufaddawanak e ufaddawani kale kalang haduratu ga bahta sual kuram hamay kani ehmi mi duniya ki mi life ki mi hayata ki mi hamay kani Allah subhanahu wa ta'ala harmen imtihan kuraw mattaka levvi hayat mi hayatu ke beenuma ki ekalange baawale bi wahi ekalange rasula e aqida manhaj ga akhlaq ga din ekam ga hadagen diri olun hagi e ki mi ha evs ufalaku mahrum kura chennu gobo dakhun din ki mi ha evs hewkam ko mahrum kura chennu tige dereng evs ku jogu bana ba football match ka datiwan tareka do fasnamad kuriya nuwan kaka undaguwan evs mi ka undagu denwa Allah subhanahu wa ta'ala alukam kurmattaka kalange wajib kurabba fa wajibaki ay fasnamad kur واقيموا الصلاه ولا تكونوا من المشركين الله يكرني كلمه نماز قائم قراش مشركون النواش كي بگه سبكي مؤمنك الله اكونتكن قبول كرا ميهكا
e gabul nukura mihe ka huri emme major tafatu amali gotun huri tafata ki namatu namadu nukuru maki mushrikun ge sifai vima Allah subhanahu wa ta'ala wa aqimus salata kama namadu qaim kurashi wala takunu min al mushrikin mushrikun kamuga wash mushrikun kamuga nuwash emihunge magu nuhingash namadu mihe ko namadu nukon ngulenya enen hingeni mushrikun ge magu inu rakkatir kama kanu la mihe ko enage nafsu halage terang illa football match ka tayyar wan kiha masakkate kuranje ka ngakon kiha bole undaguta ge fulanche match nimma deveni warab bodati aniyata visbege ya warubadege ekam namad kattaka first minute ham minute emme digu namad nimmale awra niwaye fori fula kakuda devedu niwaye kondumati niwaye namad kurave fem vasha gemburi wudu kollen chene me bodu warak wudu kurven hal tindijya time mum kollaga mis namaz kolle fasih datura fura fim faswagu namaz kuraga nuje mendura asur evwagu tek maghrib aisha evwagu tek fasih sewagu tim wagu namaz kolle mufude hatta rakwe derakwe kolle mufude mi ha lui fasih devyemes aharumen Allah subhanahu wa ta'ala alqan nukure يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الله يقول ميستكن تيباميهم الله سبحانه وتعالى تيبامين رب تيبامين أفدي فراتا غلقن كراش كلامك كلام أفدي كلامك كاب فان أفدي الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء كلامك كلام ديرول مرتكا بنت نوس كدبي كلامك كلامك بومتيغا زينة فريغم وابدو ودلبي كلامك اي وردون واري بسوا كلامك حياة ديرو ميتاغا دبي ايغي سوبو نيومت فلاغ نكونن امي مي كلام غالكن كوراش لو بيتاخو مسك كوري انجوي كوري مجا كوري كوله هدموي بينوم وركن ميكو كم نماز كفا الله الكن كفا يالكم كي هارون مجا كرم بنا كرايچن الله سبحانه وتعالى كمن नहीं कुरव्वा फिनमा अल्लाह का रसूल है कमे मना कुरव्वा फिनमा ये वरम मधु कमे हमें के नहर में लाबे हम फैट टका एमी इस्लाम दिंगास नांगा कले लांज हेनी ई वकी काले लिबाह के मिसाल का जुब्बा कन्य कले लांज हेनी नांगा हमें के और कंडाली फौरी मिंबर अल्लाह सुब्हानहु व तआला रोहिवडी गन्नवा नुरुसवा कमेंगे येनगे और का शुक्र हेमी में हिसाब निवा कुरंजेने इफ्फतर अबुर वर मीह का हेदु मट्टक काबो तके उरिया चंग हलाल मधु एचफिया इंसान बोए उड़े एची मिसाल का एची का आदत तो हम कुरवे बारे हम कोम्मेची के जूस नरीगे मुयस मसलेनु एकमको एम एच दूको लंजेनी ए अल्लाह सुब्हानहु व तआला अला गुलुं कंडाला एचवी मस्तु एच रा बिया alcohol unna evesiche nuota masduwa evesiche masdu nuwa echi varu masduwa echi ki madu echi undagudu nuli nudibe echi etinu mo sawbaki emme hindu kolakes Allah subhanahu wa ta'ala benu odi nuganna kalange ala ene duniyege heverikan gellekash waanuwa nengi funnakash ene Allah deetere goy gulun kendekash aru deren komme mihaki kalange ala kalange hadrat danche ene mihe aharmendeki emme lobi wani kalange aharmenge mam fan ka aharmendeki lobi nuwene kalange wa aharmenge ashiga mahbuba ka aharmendeki lobi nuwene Allah subhanahu wa ta'ala kalange ala deki lobi wa war ehem wi mado sate ka mihun gatulu kofa mihe ko tauba wa ngama ena ge tauba Allah qabul kurevi sate ka mihun gatulu kofa ekamako ene kuri nuba faafa ge machena kambodu e birugane hitama kuri ena handam vi timanna Allah gadurata madama devijja den timanna kine hewan ekalanga azaba insana ka keten nukureven ekam kennu ko waki hadani kine ekalanga azaba ke imme gadafad azaba wala yu'adhib azabahu ahad wala yuthiq wathaqahu ahad Allah devafad azab ekalanga hippum fada hippum duniya machku nota hen taninga insana ka kuri machenwan ehmi ma wara strong wara warugada wara jabbar no banu defa mi visnada ene gillu nu ena sateka mihunge furana dubwali mihe ekama ko ena beenum vi emme fahuwagutu gaina ge khandi baabwa fena Allah subhanahu wa ta'ala haduru tauba ekalange lobi ene libene gote veto narkan ekalange kofa azabun salame vevene goten wetto balam vege rangalo ilmueri ge gata deunge ene ge nasib ilmueri ene mashwara deni
kale mi nuba mi hun du koffa kale nuba ekwarin du koffa awa dashi miweni rashaka etane golene rangalu bayke mi hunna ekoga hew magad dashi Allah subhanahu wa ta'ala kale tawba qabul kurabane kalege tawba ya kalege veri ilahuge deeter ka evvis miga hura hen needene subhanallah ya ala dubba gati enage hatiyaru bahattaf tawba umge niyatuga Allah ge hadrat addam natija ekavvi enenge rashaha men nudevenis malakul maut asenege furana gendevi enege ajalu jahun armangi tere evves mihaka bunan kerene ta timanna mita dosanden duniyage hunnaname evves mihaka borita nei evves mihako ne harmenge life insurance harmena kurevidana komes company ekamako eikie harmenge hayatuga Allah liubaf kanaluba fa muddata zarrege mimor situr kureveni chennu itur kureveni chennu adi kitamme barugada kitamme nubanu dafa mihako efada bayko harmenna kurimatilies harmenge furana Allah subhanahu wa ta'ala kandaluba fa wagutawre emme hindu kole avastasnu kureveni ehbima e ala ena fafa umuruga kuri tawba umattaka diya magumati ga enage furana gendevi gadi jehuni harme ves mihaka ne yagin kame harmenge life amedu harmenge hayat amedu furana amedu eti lobati akhunne harme mammage bandu go Allah subhanahu wa ta'ala liuwaf mitan ahar meweni mitan ahar miyata gadira ko mita sikunda ko mita wagute ge kale duniya gulen etoti liye fay wagut hamwaru gendawa wa idha jaa ajaluhum minga ajalu ama ajalu as jehunima den emme hindu kola vise lasnu koreve dahinwa e wagutoti khanda harmene nengen faharinga harmenge kari faharinga muddattake ngovedan ekamako hayataki warakkuruch Allah subhanahu wa ta'ala grusum hodu mattaga awaswanje he hagigatu mibuna ala marwi en tauba ge niyatuga daniko malaike bekalunge meduga debasume hinge e ala ya medu rahmatuga malaikatun rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisul kare rahmatuga malaikatun wadagen benum wi ena Allah ge rahmatuge alunge listan ena genda azabuge malaikatu e malaike bekalun ena genda benum wi azabuge eminga hujjataki mina mule umuru faafako insanu ge le horwa haram kanda takuffa hormiyege mine ka Allah ge rahma haggennu ane be eminga hujjataki ena Allah subhanahu wa ta'ala hadrata tauba mattaka kalanga hadrata dam vegene ena edui ena tauba ge mati ge hormiyege ena tauba washe di Allah subhanahu wa ta'ala timmana e de be minga meduga hukum qur'an malak fonowani malaikata wadage malaikata kuraba hukmaki ena marwege metti fa hisabum feshigen dekola mingala badash ena kari kon rashakat ena kari ena fafa kon e ulunu nuba rashakam wanya ena tauba evora boda kari nuba dimal ena gati rangalu salih rangalu mihun ulunu rashakam gawanam ena ei tauba ya kari mihke ena gendash rahmatuk malaika min eliruga kawategge min war salih rangalu tauba dimal ena daangu dimal ena kari Allah subhanahu wa ta'ala rahmatuka malaikatun e ala gende hadis ga aswani ma nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis ul qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala biman amuru kurvi kama ena salihun ge rasha e ba kuruma gavum e kalange ala tauba dimala avaswi ma kalange rahme kalange ala en avasko dim waru ahmi ma qudsi hadis ga ma nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis ul qur'ani ana inda dhanni abdi bi Allah wa hiku rabbani timanna timang ilahuge ala timang ilaha meduga deke goy ena timang ilaha meduga timang ilahuge hadurata ngawma meduga gastu kura goy e gotari timang ilahu odigim man ena timang Allah ge hadurata ngawmattaka gastu koffinama timang Allah ena qabul kura ena timang ilahuge hadurata ngawmattaka hinga fanna kamana timang Allah ena dimala duwe odigim wa ena kawataka timang ilaha kuttam wan gab wan ulefina timang Allah bameka ena evura boda ena kariye jehme maane ki
الله سبحانه وتعالى كلانجي إنسانونجي ضرورة بين مني كمك الله سبحانه وتعالى إنسانه وفدي كلانجي ألقن كرمتك هميما يعلى كلانجي أوجا تريكن ها بودي كلانجي على فرصة دبني إكمكو ربوتي أخو خندان كراتي هرمنجي خيال فهلاج نوان الله رحمك بربّر كلانجي رحمك كلام كوفاور ما بودي هنموس كلانجي عذابك يس قد فدش هرمنجي تيرم ورقنا زوان ورقنا ميهم غافل كمتي ولني ميهن كهيوين كمين كتير كتارنا الله سبحانه وتعالى وقاون ترسكر كلانجي وقاون تيكم كلانجي أما كلانجي كوفا عذاب سها بودو يعني مي كلانجي رحمتك أميد كوجي كمكو إيه مسكن نكو ولا فينا ما إيه عملنا نفس ده كهيوين كم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم كلانجي هم من إنسان وهي كربني يا آدم قدريا كاكوه كلي كهيدني كلي ربّا مدوغا كلي كهيدني كاكوه شيطانا كهيوين وانا ಏನ ಹರುಮೆನ ದಳದಕ್ಕನಿ ಏನ ಹರುಮೆನ ಉಮ್ಮೀದು ತದ್ದೆನಿ ಅದಿ ವಗುತು ಬೋತೆ ಅದಿ ಚಾನ್ಸ್ ಬೋತೆ ಅದಿ ಜುವಾಂಗ್ ಉಮ್ಮುರೆ ಅದಿ ಎವೆನಿ ಕಮಸ್ ನುಕುರೆ ಮಿವೆನಿ ಕಮಸ್ ನುಕುರೆ ದೆನ್ ದಿ ನಮಾದಾರಂ ಫಶಾಫಿ ನಮ ದೀಂ ವೆರಿ ವಿಜ್ಜಿ ಅದೆನ್ ಕದೆ ಕೊಂಕಮ ಹೆದೆನ್ ವಾನಿ ಮಿಹಿಂ ಬುನಾರು ಕೊಂಕಮ ಹರುಮೆನ ನುವನಿ ತೀಗತನೆ ಮೆ ಜುವಾಂಗ್ ಕುಜ್ಜೆ ಕುಮನ ಮೆ ತಿಮನ್ನ ಮಿವೆನಿ ಉಫದೆ ಹಾಸಿದು ಕುರಮೆ ಶೇಹ ಕಮಿ ಕಮೆ ನುದಿಬೇನೆ ಹರಾಂ ಕಮಗೆ ಮಿಹ ಉಫಾವಾ ಕಮೆನು ಕಂtere ಎವ್ವೆಸ್ ಅಖಕ haran kame koffa nukume kame du isnaabe ufaweta nuwanu fale kambodu wan hiddati wan he kamen nuwa ekamako namadan araha faaba fiu e ufa hitagu nufilan e ufa hitagu nufilan ehbima Allah subhanahu wa ta'ala ogawantaka ege najais faada nuwata ege kehiveri kan mu'min altakunna deen shaytana ge kehiveri kam harmun jehen salam كلام وحي ربنا نبي عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم تمن إله قالت كنا كلام فان بيان كد ديشه بونه ديشه تمن الله كي فاف في السواء أوجا وانت رحمة وانت إله هم يقول تيميهم قاتوا كبناشه وأن عذابي هو العذاب الأليم تمن إله عذاب أي بين دني عذابك يفرق عذاب إنهن يور إنسانا nikameti kama nana ne kalanga azabu libu yahimi adobo takhunne iman kama ki Allah subhanahu wa ta'ala ge rahmatan ummid kurma ko ge kalanga ko faya azaba biruati mi demeduga insana horo demeduga ho rangalu muslime ge gotuga muslimu zuwane ge gotuga horajia miyadu kademi ngakhonna tili bi fay fursatu mane ki zuwane ge umuru libi e umuru ga iman kamuge dawatu libi miskita kan erumuge fursatu we Allah alkan quran chance libi fa denti fursatu nagala fi ngaiti madama libene kama hinu kurat eti gelli danatu e udagi iman kamaki agbodoch Allah subhanahu wa ta'ala e aguazan nukura mi honna ngaiti nudevva yembema ಅಹರ್ಮನವರ ಮಾ ದೊಂಗ್ ಮಾ ಇಸ್ಕೊಳಂ ಬೊಡತಿ ಮಾ ಜಾಣುಂ ವರುಗದ ಮಾ ಅತುಗ ಮುದಾಗಿನ ಮಾ ತಣವಸ್ ದುನಿಯವಿ ಗೊತ್ತು ಮಾ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ ಗ ಮಾ ಮೊಳತಿ ಮೀಹುಂ ಮಾ ಬೊಡತಿ ಮೀಹುಂ ಮಾ ವರುಗದ ಗಬೀಲಾತ ಮಾ ಬೊಡತಿ ಉಮ್ಮೆತ್ತಂಗೆ ತಿಬಿ ಕುಫುರುಗೆ ತೆರೆ ವರಂಗ್ ಇಂಟೆಲಿಜೆಂಟ್ ಮೀಹುಂ ekam ko enen enega khalaage nenge enen alukan qur'an ichen nenge jehunu iche alukan qur'an mi ekam ko Allah subhanahu wa ta'ala harme jismani ko tum kudi bay hamuge kula khaloehen names harmen kitab me nikameti ko hi wiese kalanga rahmen harmen wacha warab bodo harmen islam dinu ge niyome devva feora bodo niyomate nuwe ei insana ge alwati kama diwas nudi insanu ge alwati kama insana nere khaliq wanta Allah ge alwati kama geno hinu kurati timanna minimum wa megenne dina kodako durkomme olani miyako minimum nuwan dina durad damwegen ene deveni hen alwati kama shaytana ge alwati ka nuwata ena khala insanege visnumuge dashwane ahme makayam kodin faregami kiyumuge teren tawliumuge teren adwa critical thinking wara me kige bunane wara me open minded mihun emihun open kinu mihun wakin narrow minded bayenge egote ki open wegen daru ene nenge ene khalanga waki koran ena kiyani mihaku kiyache ena gabul kurani ena khala mihaku gabul kuriyech yewwara bolchene ko ege badaluga harwen imam wani harwen gabul kurani Allah subhanahu wa ta'ala baawala wa foten ege challenge nukure wargo fote kirte Qur'an harwen imam wa manhaj ki gotaki ifada
ඉතුරු ශක්සියත දුනිය මච්ච එවස් පාටියක නුනෙරවේ වර්ග ශක්සියත මුහම්මද් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකලේ ෆානු දෙක්කේ මන්හජ එකලේ ෆානුගේ ගොයිකොල් එයා මුකාබලා කුරවෙන ශක්සියත මි දුනිය මච්ච ක උෆන් නුවාන් ඒ ශරෆේ එකම එවුර දෙර මීහක මීහක බෝලඹ කියමන් ගනේ ඒගේ සවුන් තිබාගේ දීංගෙල්ලිජ එනි කමෙති කම යගේනොස් ඒ මීහා ඕපන් මයින්ඩඩ් වී කිනු එන විස්නේ මීහක වී කිනු ලොබේ තකුන්නේ زوان عمر خاصة كون الله سبحانه وتعالى لبويت كمبرو رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القرباء وني 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظل الله سبحانه وتعالى قيام محشر دوهوغا يكلانغ حضرة ميستكم ننغوا دوهوغا وريها إمن انتهاء بيروي كموغا انتهاء كمبرو مغي تريغا وريها ميميغ نفسا مدوغا روي هيري وغتوغا يكلانغ හැබ්බාවතිගේ මීහුන්නන් අර්ශීගේ හියාවයි කන්දෙව්වේ හෙනි එදුවහුන් එයි ප්ලේන් බිමේ සාෆු බිමෙන් එතාකු එව්වෙස් ගහේ හියලෙන් නොන්නාන් වරක් ගද හූනුගේ ඉන්සානුන් එබෑ මිහුන්ගේ ෆාෆයා එක ශීගම් වාගොත එමිහුන් ඉන්සානුන්ගේ ගෑන් ඔහේ දලුගේ තෙර ගරගුවේ ෆතිබේ දුවහේ එකක් වණකෝගේ ෆෑමච්චන් එරිෆ මිහුන් තොජ්ජෙහි බාරු ෆවා දුවහේ හර්මංගේ මිරීති නිබාහා කුග ජමාවා දුවහේ නුන් එයිකි උෆම් විගොත රෝ ඔරියාම නිකමෙතිකම්ගේ حالتුග හුස්ෆයා අල්ලාහ්ගේ හදරත හාදිර් කරවේ දුවසේ උම්මුල් මුමිනීන් ආයිෂා රදියල්ලාහු අන්හා දන්නෝනේ අල්ලාහ්ගේ රසූලා එකක අනිකෝගේ අවරේ නුබලාන හිජ්ජ කදේ ෆාන හදීස් වල කරවි ඒ ආයිෂා අල් අම්රු අක්බර් මින් ذلك යදුවහුගේ කන්තන් යවුර මා බොඩ ඉවස් මියක නෙන්ගෙන තිබන මෙ ලිබාවගේ ලිබාහ කනු දාහියකේ ඒ සුවාලේ නක නූෆෙදේ යවුර මා බිරුවරි කම්බොඩ එම්වි රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කරේ එදුවහුගා අල්ලාහ් තබාරක වතාලා හැබ්බාවතිගේ සෝලිය අමල කුරි මුමිනුන්ගේ හැබ්බාවතිගේ බයක දෙවයේ වරබ්බොඩු ශරෆේ ඒ අර්ශීගේ හියා එකනි වනි අර්ශීගේ අල්ලාහ් වඩිගෙම් වා මකාන් එකලංග වඩිගෙම් වා තංගි ඒ අර්ශීගේ එකනි හියා වනි ඒ හියලං එකලංග වද්දවන හැබ්බාවතිගේ මි ඒගේ තෙරෙන් එබ්බයිගේ ඉමාමුන් ආදිලුන් අදුලු වරි ඉමාමේ මියදු දුනියේගේ නාදිරු බයි වෙරිකමේ ಬಾರೆ ಲಿಬಿಜಿಯಾ ಬದನಿ ಅದುಲುವರಿ ವೇತನು ಅನಿಯಾವರಿ ವೇತ ದೇವನ ಬೈಕಿ ಐ ಅಹರುಮೆನ್ ವಕಿನ್ ಖಾಸಕು ಕೈಮಿನ್ ಜುವಾನು ಫಾಹಕೊಲ್ಲನ್ ಜೇತನ್ وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل لدوه زوان عمرغ الله سبحانه وتعالى ಅಳವತಿಕಮಗೆ ಕಲಾಂಗ ಬೋಲಂಬ ಕಿಯಮಂಗ ತುಮುಗ ಬಡುವ ಮುಂಗನ್ನ ಜುವಾನ ಎ ಉಮರ್ ಗೆಲ್ಲಿಜಿಯಾ ದೆಂ ಎ ಖಾಸಕಮೆ ನುದಿಬೇನೆ ಮಿಹ ya umurun 30 sahar uyima ege anen atan elima amidarin balenje hunima ehen kame nuima den zuwanunge enjoy kura umur gellunima ka muskolen bona hen den horidu hoye kashike we umur diyama den miha ko adi alweti umaki tafat kam den komme miha ko swisnafana timana de muskole yema darin lar jama ko hajj fono hajj dana me fa hoga den as miskidu ko ta kihala guruan kiyon innani eiki evves khassa kamen nun eiki miha kan allah kuttam muge hagigi fursate nun eiki e fursato ti zuwan ego taki kayemen akhunnan gene zuwan eggedo enage shahwa emme boduwan enage edun emme boduwan enen emme gina kantata kureveni enen emme kantata kurahibwan enen huriha kames kureven hemvi me umuruga zuwan umuruga allah subhanahu wa ta'ala معرفة كدانج كلام النبي صلى الله عليه وسلم مجو بلاغ كلام شروع عقته كلام علوة زوان فضل فصل ما قائم كرة زوان كفيجيا أي أمور عقتها هفاتا لويجيا أي الله سبحانه وتعالى ورا الشرف برزوان مسكولي من ما بود كمان كرة بين مثالك فيهم أنت كمان نميهكو شهوة جنسي إدومن نميهكو ಏನಗೆ ಏನ ಮಿಸಾಲಕ ಅಂಹಿಂ ಕುದಿನ್ಕಾರೆ ನುದಿಯುಮಗೆ ಕೊನ್ ಶರಫೆನ್ ಒತಿ ಏನ ನುದಾನೆ ಏನಗೆ ನೆಂಗೆ ಬೈ එකමකෝ ඒ ශරෆෝති ෆිරහෙන් වන්තකම් හුරි මිහකන්ත ෆිරහෙනේ ಅಂಗೆನು ವಾಮಿಹೆ එකමකෝ එන හරම් කන්ත නුකුරණි අල්ලාහ් නහි කුරේ වීතිවේ ඒනෙන් එබෂරෆේ ඒනෙන් එබෂරෆේ සබකි එනේ කුරෙවෙන් එක්කමෙන් එන අල්ලාහ් ටක හුට්ටා දෙන එකමකෝ හරුමෙන්ගේ ගින සුවානුන්නකි عفتك كوتشي كم سجين زوان وننينجي كما نويسنا كما الله قدرتك هذا بقول كم يجي زوان عمره كلام عمره بلاغ ولما يعني زوان عمره علوتي كم الله علوتي كم بدو من زوانك أرشيك هي اللي بيك هما يقولتا
تيمنا باوتين رسول حديث القرباني ورجل قلبه معلق في المساجد مسكتو لوبي ميغي هيتو هن ميها سوان عمره كما إمي كشيغم عمرك أما يا كوغا أنيكا زوانو وكين خاص كما يوسف عليه السلام كايم لوبي تخون هدوما كلها كاليك فانو إمي زوان إدي فود إمي ريتي وغتوغا عزيز جي أنهنو هي أمتك بلافنا إمي ريتي فريها ما أنهم ميها إبس ميها جبيرني ಏನಗೆ ಫುರಿಹಮ್ಮ ಬಾರು ಈ ಗಡವರುಗ ಏನಗೆ ಕೊಟ್ಟಿಗ ದೊರ್ತಲ್ಲಪ್ಪಾಫ ಯೂಸುಫ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಮ್ ಮುನಿ ಜೀನತ್ ತೆರಿವೆಫ ಹೈತಲಕ್ ತಿಮನ್ನ ತಯಾರು ಫೆಮೀರಿ ಅನ್ನಾಶ್ ಯೂಸುಫ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಮ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಗೆ ರಕ್ಕಾತಿರಿ ಕಮಂಗೆದಿ ದುವೆ ವಡಾಗಿನೆ ಫಿಲಂ ವೆ ದುವೆ ವಡಾಗಿನೆ ಕಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ವಹಿ ಕರೈಕಿ ولقد هم به وهمت بها ولقد همت به وهم بها anghe miha yusuf alayhi salam beenu me for yusuf alayhi salam ge hituge anghe miha ge riti kama zina teri kama shahwa jehi fehuri ekamo se kale ge faanu du kalli miha ka beenu jehi fehuri che kama allah ge waju furatta ga du kalli ido ene nge sharafaki e umuru ga kale min kudin tic mi umuru ga allah subhanahu wa taala bode ba kiyam gato e sharafe nulibene duha kos miha bi mai tu du faanu rasul hadithul qurba wani ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ريت تبا هنجد أنين كجك حسب نسبه أنهنكو تبا فاش كما أمل دوت ديني مس الله بيروتي الله سبحانه وتعالى دك بيرون كان دوك لافا دورت دا زوانا أي أرشي هي الله سبحانه وتعالى باندان زوانا قيام محشر دوغ هريا إنسان كرمتي يزاز كلام دبان mi dunia ga har me vis kame ko ngi fadu sharaf li ben tan li ben ane mi haki allah taka enage muslim akhunde ke lobi wa mi allah taka allah subhanahu wa ta'ala de ke ruliyara kalange din de ke ruliyara kalange rasula dina adawetiru mi hunde ke adawetiru wa mi ei warabbudu iman kam ga rukune miha Allah taka kalang de ke lobi wa kalang ye kiyaman teri mi he feni je mi de ke lobi ena ka evs relationship en nga han timage kamenne lege gulu menne e rashe ge mi henno e party ge mi henno e wanghe ge mi henno e kamako e fardu fasnamad qura Allah rasula qur'ana wahiya ihtiram qura dina balag ngule mi he mi mene de ke lobi hama e gota aini gulu ennamos classmate ennamos ettanige mose qura mi hennos enage husan teri kamage machotas دينا عداوة تري الله عداوة تري رسول عداوة تري دينا نفرت كرامي هم جاينا دك عداوة تري إفدا ميها الله سبحانه وتعالى أرشيك هي آدم بان أديانة باوتكي صدقاء كرا إروغا سيرون صدقاء كرا ميها فارغو صدقاء كرمكي سود كمي كمكو فرس سيرون صدقاء كرمكي أي كنا تنديتي واتفس نانغا ها سيرون صدقاء كرمكي وارا بڑو خاصة شرف اللي بيكمه عرشي هي اللي بيك أديانة باوتكي الله سبحانه وتعالى بيرم تباي كوريفا وفافة هندانكو إكاني ما إكاني إندي دودون كارونا هورا ميها إلو الله وارا لبوت أخون وارا بڑا أهميت كن دين شيء كمه هرمنگ آخره दुनिया की वगुती तन दुनिया की वरक कुरतन दुनिया की वर लंडुली बेतन दुनिया की वरंग आदागे तन दुनिया हो द मीहा को कुर्बानी दे वर्तन नुंगे की हया जुवान का मी वगुत बेनु कुरंचेनी आखिर बाजे रिवेतो एकम को एक ये तिबा दुनिया के नियमत महरूम हुआ सबब नु ते कुदिंग एंजॉय कुरम मी लाइफ وفلا مجلا يكو كوله ولن بكم الله حرام كري كم يتوجدوا كلا ಅದಕ್ಕೆ ಫರ್ದು ಫಸ್ ನಮಾಜ್ ಬರಾಬರ ಕಾಯಂ ಕುರಾನ್ ಇತರು ಕಮ ಕುರಾಗ ನುಚೆ ಇತರು ಕೋಗಮ ಹೋತಿ ಆಹಾರ ಕೋ ಇಫಾರ್ ರೋದೆ ಉಮರು ಇಫಾರ್ ಹಜ್ಜ ದಿಯು ಲಾರಿ ದಿಬಿಜಿ ಆಹಾರ ಕೋ ಇಫಾರ್ zakata kuda kuda iche dinu ni alkan kura mufaddawati bay ko haginan kuran je kame kama alkan kura mufaddawati bay kai kashi maro da madu kame kama Allah subhanahu wa ta'ala oga wanta kan fansas namadu kalang fardu kuravi kama ko lui kuravam go fas namada madu kuravi e kalang fansas fardu kuravi na sahar mun jehna kura luko konta dan kalang go fedde wi harmun netum ge tere wujud alle wi kalang mane ke fansas nuko gem se kalang ya haqqu
ekalaange alaya azabu dakkan kamok Allah subhanahu wa ta'ala ga ogawantaka fas namada luiko devi fas namadu insana kan ada kureven rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayatu ekala faanuge loluge finikan kamuga deke wadagen kurevi namad ekala faanu kaveni kurevi ekala faanu deke lobi waha gina mihun harumge vis mi deke lobe nuwan ekala faanu ge tabawro ambiyami kaman tibe mihun ge hakkutan ada kore waran enjoy life ekala faanu uluvi kam haram kantan nukurama asabe kalna kuga ishinde wada gannawa hingawa wada gannawa maja kurawwa hintum ve samasa kurawwa haddawa ema nabiya sallallahu alaihi wasallam dekki namuna ki harminge diriuluma mihako diriulum ufafaga dichikan hadan fude mi mago ikhtiyar ko finam kudinne din deke birunu gane dinaki birate heccennu dinaki mihaka kastolo aluwa heccennu dinaki mihege mind huluwa de chenage visnu tanavus ko de chenage loluge tunu ko de ene ehem mihunna nufenna etam manzare Allah subhanahu wa ta'ala dakkawan manaki enege visnu etam gunay ke kalange tunu ko devwana kuriya eneki dirulum go ufala ku golene mi kalem ko dinna lifa umur mi umur na ganu lar Allah subhanahu wa ta'ala harma min dunya ga lava maru levi e imtihan kuraw mattaka تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا Allah subhanahu wa ta'ala barkateri wodige mave matveri wegen ve kalange appuluge wani mulk veri kama ras kama bar huriha kama ka kuladumanta ilaha ki yiye kalange diruma maru levi ras kalange ekange kalange levi wiki kurang ayyukum ahsanu amala kalemi teren kaguto emme riveti rangalu salih amal kurani belle umattaka ma nabiy sallallahu alaihi wasallam qur'an ad-dunya hulwatun khadira दुनिया की वरा फोनी फेही कुदा गद असर गद इच्छे فإن الله مستخلفكم فيها اتنوغا الله كلام لبيبي كلام خليفة كوربي كلام اتنوغا مسؤول وري كوربي كي كورا فينظر كيف تعملون ekalaanga balla wadiganna kalemen kina to ulani kalemen kitto kurani ekalaanga dena wadigannawa aru amal kurmuga kuriga sarum kurani konkame ekabak eki adulu insaf ennun insanaka fursatu nudevva ina azab devvum ehem bima harmana fursat devva mete kala ami fursatu ge beenun hifanche fattaqu dunya wattaqu nisa rasulullah sallallahu alaihi wasallam indar kuremme fawa gutuges kalemen dunya ge fituna rakate riwashe anghenu ge fituna rakate riwashe Allah subhanahu wa ta'ala gulun kene fada kame anghene ge sabu nuwata duniyawi mudale ge sabu nuwata siyasi magame ge sabu nuwata hen edume ge sabu nukurash tibage nafsu evs farataka vikkalage nuwan evs farataka dige nuwan Allah nun farat akhirat taka nuniya enno maharun fahum hitam quran mi hayataki warakuru wecce wara mukhtasar wecce kaym lowete akhunna Allah de bafa zuwang umurge faida hegotuga ifuma masekke quran jehene rasulullah sallallahu alaihi wasallam emme boda baru elubbi bayki zuwanu asabe kalunge terega emme bodu jamaat ki zuwanunge jamaatenge mihunna kiwes harmen nawres ma miniwan ko enjoy kongulunu bay kamako mavege wa islam din ilahi wahiyama mihun badalu emihun na yawure ma ufaveri chaka vigotaki aharmen diinuga huru ufaveri kan ingeni ega huri lazzata aram ingeni testus kolli mando check kolli harmen testus nubada harmen ingene bay kufam visura magumati ga jangali ga walterege hedi mati ngolem gos danumati kulem gos muskuli wan em vegenno badanche ngenenche hodanche Allah ke kalam ful harmen gatu ge bay duha gu badalunu wan fote ما نبي صلى الله عليه وسلم هداية بدل النوان ويقطع ركعات الكوري في ركور كوري في بوي هذا هو تأخذنا بسنا في كركرة حياتك بينهم هيقطع حفاظ وان عمر خاصك فرض فسنماد قائم كوجن ديري ولا نقولوا بايكم قوي تو بعدين إن شاء الله إيرون دي دنيا جباچه بركان لبين دي دنيا جباچه بركان لبين الله سبحانه وتعالى هنشا تيالو بيتي زوان أخونا أرمن يمنا بس هيو ويسنون ديفا الله سبحانه وتعالى يا غولي كلانغ يا غولم بدهيكو كلانغ باويلي وحيا غوتا ديرولم توفيق ديفاشي امها نوبا ويسنون تكا خيال تكا فكر تكا نوبا عمل تكا كلانغ روحي ودي جنوا هوريها نركدكم احرم السلام كرباشي سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بس وجهك سؤال نجت أوجيا كوريا جندي بدان نونيا إيه عيتم أوتيا
إيشك موس كورة بدانا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.